Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui khangareonao mati Senior National Basketball ngahanli vāzangkida leidalei. Ajakumwui National Awards to Teacher Manipur wui eina chishotmi Nongmaithem Gautam Singh na samphanghaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei. Paobing hi maisa eina nganā ngarumsa. Manipur State represent sākhavai Ukhrul District wui eina matili Manipur Basketball Association na kapangkhuihaira. Athumna hangshini da kakhane Senior National Basketball Championship li Manipur State wui eina vāzangki kajina. Ajawui tarik 13 eina haophokta 16 Aizawl, Mizoram li rungkida khalei ngahan chili vāzangkhavai Mayarngam Rungsung, Leishimi C Hongrei, Saingyai Kashung, kala Rinjai Khamrang ashi matila zangdalei. Players 12ni eina ngareoda mayarnaowuili Mayarngam Rungsung, Leishimi C Hongrei, Saingyai Kashung athum ngareoki chili zanga, kala Rinjai Khamrangna reserve player sāda zangdalei. Ngareoki kachibing chi aja Brahmapur Bahabam Basketball Court li training sakchang phokhaira. Chishotmibingwui zimiksho aya Teachers' Day mayonda India wui President Droupadi Murmu na ajakumwui National Awards to Teacher Vigyan Bhavan, New Delhi li pāngran sāmihaira. Award chi ajakum chishotmi 45li mida Manipur wui einala chishotmi Nongmaithem Gautam Singh na khayui samphanga. Nongmaithem Gautam Singh hi Eastern Ideal High School wui primary katamnaobingli tamchitheiya, kala ana katam kashili mathān thupthup tamkhui shukhui kapai ningchuk khuishok khamiwui vang ngalei hiwui chuimeikap kachi chishotmiwui award chi khami kasāna. Nongmaithem Gautam Singh na ICT, blogs kala website, YouTube channel hikathā shichinda katamnaobingna tamngaikhamei apong khuirāmiya da Education Minister Ranjan na sokhangai tui tweet sāya. Kazip chili President Murmu na matuida kahāng, chishotmi kala shimkhurna chizi khamiwui mangā eina ana aramwui shanao ngachaili college kākharevung sāya. Chishotmibingna tamkachitheimang maningla, leikashi kala hotnakhangai ningphunla sangmiya da ana mirinli sākhui nganingkhui kahai saikora awui chishotmibingwui mangā eina kashapna da President Murmu na khayākashi phangshoka. Reikasang hakkasangli kankhana katam kashiwui aphang ngatateida tamkachitheili avaram tui eina chishot khamina ot shokmeikapa kaji hāngda, chiwui vang National Education Policy 2020 na worshimwui chishot khamili Indian atui arali matailak eina khuikhangasakna da President na hāngsanga. Tamkachithei tharan khangahān kasā hi katamnaobingli khangachā sākhuingasaklu kajila Murmu na kasatsanga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ World Bodybuilding and Physique Sports ngahanli vāzangkhavai Manipur Bodybuilders Association wui eina mi chishat vāzangkida lei. Chili Solimla eina Solan Chajola zangda lei. 13ma World Bodybuilding and Physique Sports Championship 2022 wui vang achahon kharam kachāng Indian Bodybuilders Federation na selection trials rungda chishat chili kapangkakhuina. World Bodybuilding and Physique Sports Championship chi aja khayon kachāng Phuket, Kingdom of Thailand li sāra. Ngahān chili state wui eina vāzangki kachibing chi achahon Asian Bodybuilding Physique ngahānli mai khayā samphang kahai Solimla Jajo eina Solon Jajo la zangda Khumanthem Sushil Kumar Singh, L Dinesh Singh, Karishma Janu, Arambam Mangal, Kishan Nebram athumna ngahān chiwui category ngatateidali vāzangki kachina. Athumna ngahān vāzangki kachi hi India Sorkar Ministry of Youth Affairs and Sports na financial khangachon mamimara da hānga. Chithāda sāda affiliated unit athlete bing khalattana khaung khavā kashok kazang man phungki kachina. Athumna zatki kachi mi avavawui lupā lakh akha thing hangphangā shikha tāra da hānga. Indian Armed Forces li zangkhavai Agniveer recruitment kasāli North East Zone wui eina mi lakh akha thing maga lāngdana thāsang haira. Scheme chili makhamayā tarākha shokta rot maratrei sākhui kahai Agniveer recruitment rallies mayarnaobingwui vang North East Zone wui state shinili achahon tarik 3 thang kupsang haira. Agniveer shanao candidate bingwui mingchan kasā kala application misang mahungda lei. Athumwui mingchan kasā chi akhama kupsangra. Assamwui sorkar worshim thumrada mati shunglaga amalgamate sāmi kapai sāhaora kachiwui vang ning kharikta North East Forum for International Solidarity na Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma li kapivā haira. Sorkarna sāda khalei chi katam kashi mamathāla khalei leili zakshi sang ngasak haora kala katamnaobingwui academic careers li sāzira da forum china hānga. Sorkar worshim shungmi haora kachi chi ajakumwui High School Leaving Certificate Examination li worshimbing chiwui katamnao akhala pass makasāwui vangna. Kha yangakha katamnaona porikhali mathāda makasā chila state eina centre sorkarna mathāda mayangsang khamiwui vang einala raiya da hāngsanga. Chithāda sāda worshimbing china mathāda masāakha sorkarna mathāsang ngasakki kachina mashungmi ngayaomana da forum china hānga. Ridala worshimli katamnao thumrali suitāmei kahai government school sāchishat Assam sorkarna shungmi haora kachi shokhairasai. Lansinli chotkhamei katamnaobing kachungkacha sorkar worshimli kakā sāthuda shungmihaiakha athumwui katam kashi mashun khuithui khami eina ngaraichā haora da forum china sorkarwui tuitakli makhamayā phongshok haira. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina India li mati thangwui vang yaorāda aya New Delhi li ungzang haira. PM Sheikh Hasina yaokharā hi Bangladesh eina India wui khamashit mataimei khavai maramli India wui akhokabingli khararchan sāki kachina. Prime Minister Hasina na aja hili bilateral agreement teomeikapta shini shoi sāra da leidalei. Agreement chi water management, railway, science and technology hikathā maramwui zanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui khangareonao mati Senior National Basketball ngahānli vāzangkida leidalei. Ajakumwui National Awards to Teacher Manipur wui eina chishutmi Nongmaithem Gautam Singh na samphang haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.